Ei mitenkään. Ah, tere hommikust! Mulla on molemmat käet täis, mä luotan, että näette mind sieltä. Väga nykyne epäattraktiivne nurkeekki. Mä olen nyt tükkä aega vloginud. Ma mõtlesin, et miks mitte. Täna ju võiks. Midagi huvitavat on juhtunud. Eile me kolisime muude kontorisse ja lähme vaatame, millen see meil siis välja näeb. Mä olen labrinsid seal pool kõndimas. Me pidime täna labrinsiga kokku saama. Martins Lapins! Helistame Praidule. Telefoninumber on hetkel hõivatud. Siia lõpuni tule välja. Võtta kui hea, et see pilt on edasi seda lõhnest. Kandlasin Johniga mingi möll, mingi hull pritsib ja möllab. Not smelling good. Anyhow, meil siin järjest külalisi tuleb juurde tänasel päeval. Ma lootsin, et ma jõuan rohkem rääkida, aga me oleme Maal Lapinsiga juba siit hommikus saati kella 10. Pannud mingi 4 tundi lihtsalt kirjutanud seda laivi lahti, nii et sul toimima hakkab. Aga kui me pöörame ümber, siis... Olla! Joo mees. Ma ei teanud, kus olla. Ma ütlesin, et otse lõpuni välja, kas sa kuul mind üldse seal sellest? See on su venn. Ja see on sulle. Nii. Ma teil näed, vaata, teil on samalt inimesed tulnud, teil on sama. Aa, jah, sama. Kas sa avad siin kohe või sa teed nüüd koja või? Nii, ma teen selle lähti ikka. Oh, what the f**k? Oh, see ei näe üldse hea välja. Okei, siin on päris lahe pilt, ei tea. Mis sa? Mis sa? Mis usute? Ei, minge siit välja palun. Ei, siin kohe. Siit minge välja, siit minge välja. Sellist unboxingut me ei tee. See, see. On juba. Sa tegu pahtlit oks kõige vahedama. Oh my god! Nii, rekordi peale. Kõigepealt Bright, anna andeks, et ma su tooli kasutan. Ma siis tundsin, et kuivõrd ma olen juba siin, kell on 6 ja reede, et ma tegutsen ikka edasi. Hõlsid, eks mõtlesin, et võta suure bossi tooli. Igal juhul. Ma pole ka varem tähele panud, et vanalinnas nii palju lippe on. Aga... Mis ma tahtsin näidata teile? Ma olen ülemineku perioodil, mis tähendab seda, et miks ma nüüd üldse tegelikult olen nõus, jälle tahan vlogi teha, sest mul on nõus arvud. See Fatboy. Vahetus selle Fatboy vastu. Kas ma panin nüüd see rekordime? Jah, rekordib. Anyhow, täiega iga vlog on lihtsalt nagu kogu aeg passid koha vähe koha peale, ei mitte midagi nagu. Eks ta niimoodi siin läheb, et kell on 6 õhtul ja mul on vaja veel jõuan alles nüüd hakata enda kanali videot montima. Let's do this. Ennem seda siit tuleb siit teiselt arvutest tuleb paar asja võtta ennem seda. No nii. Vaata seda, kui udune on vist. Jah. Nagu seda hotellil ei tahtis kui näha igagi. Üks põhjus, miks ma väga ei ole tahtnud tegelikult ka filmida või vlogida ongi, see on see meie Eesti kliima. Nagu ta on selline, näete. Olen hea sattunud kokku Kasperiga. Me pole Kasperiga vabalt tükka aega hänginud. Nii siis. On meil selline, kus mõtleme, men's night out, reed õhtu. Ja mida mehed teevad? Vorstipidu. Lähevad vorstipidugi kinna vaatama. Ei, me lähme John Wicki vaatama. Jah. Tahaks näha. Töös oli tehtud, kõik, mis töö, minu enda on nagu videot, see, et kõik nüüd lehtsid üles laetud. Trenn on ka tehtud. Trenn on ka tehtud, jah. Ja nüüd, mis seal ikka? Let's go see the moon. Me vaatame filmi. Film on 5 minutit peal polnud. Nii et teeme kiiremal sammul sinna. Ja me anname siis ülevaate, kui hea John Wick oli. Jep. Noni, kappa. Holy shit, ma olen nii palju mingit seda. Seda puru peale ajanud. Popcorni. Juhtus nii, et me läks ma teist filmi vaatama. Sest me ei jõudnud John Wickiks. Nii et mõtleks, me käisime seda Eesti kõige vingemat filmi vaatama, mis väikult kui praegust väidetavalt on. Sangarid. Nii et ma arvan, et... Ma arvan, see oli päris huvitav. See oli... Ja nagu see pani mõtlema võits. Aha. Aga ma arvan, et John Wick oleks parem olnud. Jah, nõus. Selles mõttes, et tahes tahtmata oleks olukorda selline olnud, et... Mina ütlen 6 punkti 10. Ma ütlen... Üle haibitud natukene, sorry. Ma arvan, et 5.
täiesti nagu niisugune mõnus elamus, aga poole pealt tuli mul, tahtsid telefoni arvata. Ja nagu sa pani nagu mõtlema, et see ei, selles mõttes küll. Vana elu siin Eestis nagu. Aga see on jah. Ma saaks võinud poole lühem olla. Jah. Anyhow. Aga, cool. Hello. Ja me oleme jällegi tagasi meie... Miks ma tahsin kontor ajada? See on siin pigem stuudio. Kätte on jõudnud laupe ja me ilmselgelt vean terve nädalavahetuse läbi selle blogiga. Miks ma täna laupe võhtul olen siin meie stuudios? Peale selle, et siin on meeletult niisugune hea ja mõnus vibe. Meil on siin kummitused. Ma olen suht kindel, et meil on siin kummitused, sest et siin on mingi liikumisandur. Ja see liikumisandur kogu aeg, isegi kui ma olen väljas, tulin väljas sisse, siis see väljas tegi kogu aeg pip-pip. Näete. Nii et mingid kummitused meil siin on. Aga mul on nendega päris tore siin. Ma loodan, et nad ei hakka meid segama. Ma tõesti loodan, et me saame nendega hästi välja. Aga täna siis tulevad meil siia külla. Ja siis mis külla? See ongi nagu teiste YouTuberite stuudio samamoodi, et me vaatame Eesti laulu kõik koos. Ma arvan, et iga hetk nad peaksidki siin saabuma. Aga enne kui me saame veel hakata siis, või enne kui teised nagu talendid tulevad, siis vaatame, kas me saame selle siin korda, selle siin kõik toimima. Will this work? Kas YouTubeid aitavad meid välja? Vaatame, kas see arvuti, see asi lähevad kokku ja me saame sinna pilti näidata. Raidu vanemad käisid siin. Läksid ära ja siis ma kuulen koputamist. Läksin, vaatasin rahulikult sinna alla sellesse ukse taha, mitte kedagi polnud. Ma ei teinudki nalja siin korralikult, et meil siin ongi... Endal veitsukene... Veitskõle on. Võiks juba keegi kiiremini tulla. Ma ei taha üksida siin selle... Mida tuleb kõga olla? Holy shit! Palun öelge, et see koputamine ei peale. F**k this shit nagu. Tšau, ma lihtsalt küsin, kas on võimalik, et siin kohas kummitab? Ma ei tea, ma lihtsalt olen siin ja praegu mingi koputamine käib. Idevalt. Ei nagu... Ma ei kujuta, et... Jaa, su isa käis ära, kui nad läksid minema. Siis ma mõtlesingi, et läksin vaatasin välja ja nad olid juba mingi nüüdkene... Käin on siis mingi kop-kop-kop kuskilt. Ma ei saa aru, kus kaasa tuleb. Nii, see... See on päris kuum juba siin. We got this! Wohoo! Näe! Okei. Works, näe. Got this. Seat. Siin. Ratchet, aga töötab. Maria tahab, et ma jätaks nad üks siia. Ma ei taha mitte midagi, ma ei usald ise endast enam. Peab tuda rohelise ja punase ukse situatsiooni. Kes see segab mind? Kui? Ma vlogin, oi, Liina. Halloo. Sa tahad, et jätame siin siia, nii? Üks asi, kui ma siin asju üles panin. Siin keegi koputas ringi, siin on mingi kummitav. Jää, Martin palun, ma väga palun siin, ma väga päris palun. Ja reaalselt mul, ma ei tea, kas see mul jäi kaamera peale, kas mul kaamera samal ajal töötas, kui ma panin üleval mingi kõp. Sa räägid päriselt. Ma räägin täiega päriselt. Martin räägi mitte kunagi päriselt. Ma kusjuures nagu... Not gonna lie, nagu mul ise oli endal ka, millest see on Pride ole. Pride, kuule, kas siin kummitav? See on vama linn ikkagi. Oh boy, palun kei ruttu ära. Igal juhul. Ma lähen käin ära ja ma jätan teid kaekese siia. Te saate siin siis olla chillida niimoodi. Tervist, Maria on siin. Kas te nägite eelmist klippi, kus Martti väitis meil, et siin kummitab? Well, see hallkast siin kiksub. Oota. Ma ei tea, näed. Sealt sa lased sisse inimesi. Ja sa ajutad seda ühte nõppu. Aga mõtle, kui sa oled täiesti, et kuuled keegi rääga. Ei, palun, ma pead! Palun, palun ära! Kus tuleb ülesse tagasi? Mis tegid? Näiteks, et tiksuvad kasti, mis tiksuvad kasti? See on ainult kast tiksub! Lambist hakkas tiksub. Aa, see kast tiksub, see siin või? Jaa. See on vee või meie elektrimõõdik? Ei, see keegi teine pole vahepeal tunnud. Ei. Sad life. Oh, nice. Aga see auk on mulle meek. Oi,
see on kuld, sul on koju seda vaja. Voodi ja voodi jaoks. Märad lõhkud, jah. Sul on väga hea meen. Eesti laul 2017, teine poolfinaal alustab. Oh my god! Ma tahan sellest näha, kuidas me näeme selles. Jou, kus film oli? What? Panna meist kokku, et me naksu. Jaa, palun. Hello. Pühapäev. On puhkepäev. Ma ei teagi, mida nüüd siin lõppu öelda. Mis siin lõpus? Mis siin vlogi? Mis vlogi lõpus? Mis siin vlogi lõpus öeldakse? Ma ei mäleta. Sa ei ole nii ammu vlogi teinud. Okei. Ma olen lühis. Fire truck. Kellaklubi. Kellaklubi shoutout läheb siis Boomgum. Boom. GM. 443. Nagu ikka, kui te tahate kellaklubi shoutouti saada, siis kirjutage alla kommentaaridesse. Martin, tore. Okei, kirjutage alla siis Martin, tore. Ja järgmises video lõpus võite olla teie siin välja toodud. Igal ajal. Paneme nüüd selle kaamera kinni. Auf Wiedersehen, tschüss. Bye! Do that.